Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Yoo, wɔjɛ ŋmɛnɛ kɛ Dangme bii wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye, nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ. Gbalamɔ sɛi nifeemɔ nii nɛɛ nɔ nɛ, ni yɛ Gbalamɔ sɛi nɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔgbala sɛi wɔma shi, wɔha mɛi ni bɔ mɔdɛŋ yɛ wɔ Ga-Dangme nɔ. Ŋmɛnɛ lɛ obaana ni wo jɛsɛ. Jɛsɛ ni wɔkɛta shi lɛ, saji pii yɛ mli. Hewɔ miifo he shra, miyatao coins fioo maba, mɛɛ mi miiba. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔle akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛ gbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abattoir jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, ŋkɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Yoo, wɔnyɛ ŋmɛnɛ kɛ Dangme bii fo he shra shi miiba yɛ Gbalamɔ sɛi nifeemɔ nii nɛɛ nɔ. Mɛi ni amɛkpasa wɔ ni amɛkɛ amɛdamɔ shi ha wɔ jogbaŋŋ ji Liberty Industries Ventures. Mɔ ko baabi akɛ mɛni amɛfeɔ. Amɛkɛ kpoo kɛkɛ eba jara nɔ. Ni akɛ kpoo ni eya lɛ kɛkɛ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔshia teŋ kaka tsofa kɛ ataŋmɛ nɛɛ ni aŋa mli awo tɔ mli. Ni kɛ onu lɛ, ofee ogbɔmɔtso kpakpa, ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ejɛ Ga-Dangme nɛɛ, sɛɛnamɔ ŋka wɔmaŋ mli. Jeee no pɛ, amɛyɛ kpoo kɛkɛ sachet hu yɛ biɛ nɛɛ. No lɛ hɔɔ kotoku mli, he fɛɛ ni oyaa ohiɛ. Corona ni eba kɛ mɔ ko fo daa ko eshwie odɛŋ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni bo diɛŋtsɛ okɛ sort ohe out yɛ okotoku mli. Corona ni eba faa shishi, akɛ kpoo kɛkɛ hand sanitizer ni faa shishi. Ehɔɔ kotoku mli, oyɔɔ oba kɛ mɔ ko nyɛ sanitizer ko ewo odɛŋ. Ejaakɛ ole nɔ ni yɔɔ enine he. Akɛ mɛni? Liberty Industries lɛ, amɛkɛ Adukrom nsuo eba. Ŋkɛɛ nu abaabo mɔ piafo, mɔ piafo, mɔ piafo, fiao. No nɛ, obaadamɔ onane nɔ. Maŋtsɛ shia daa nɛɛ anyiɛ jɛmɛ, o secret lɛ no nɛ, ŋkɛɛ mɛni? Adukrom nsuo, fɛɛ jɛ Liberty Industries Ventures. Nɛgbɛ amɛyɔɔ? Amɛyɛ Nungua Niiamli. Bɔɔ mɔdɛŋ ni yibɔ ni yɔɔ screen lɛ nɔ nɛɛ, okɛ amɛ ashara. 0302940293. Cute Cat Parlour, amɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛsaa intswɛi amɛha mi. Amɛsɛɛ gbɛ yɛ Abeka Junction. Amɛyibɔ ni amɛkɛtsuɔ nii nɛ 0246897589. Mihiɛ ni asaa, ni abu mi shades ŋmɛnɛ kɛta shi nɛɛ. Akɛ mɛni? Vinash, 0542097143. Bɔɔ mɔdɛŋ ni otsi obɛŋkɛ amɛ ni amɛ sort bo out. Ŋmɛnɛ wɔgbala sɛi wɔma shi wɔha wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni nɔ edɔ wo naa ni afɔ lɛ tsɛmɔ akɛ shi mɛni? Stadium Killer. Stadium Killer. Stadium Killer. Ofainɛ, owɔ mli. Owɔ mli. Owɔ mli. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Te miyɔɔ tɛŋŋ? Te oyɔɔ tɛŋŋ? Miyɔɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ, ani ogbɛi aya ŋwɛi fɛɛ mli. Okay. Kɛ akɛɛ Nii Nɔ Edɔwona, atsɛɔ mi Naa Shɔmɛ Dɔwona. Bo Nii Nɔ Edɔwona, nɛgbɛ ojɛ? Omami sɛɛ, opapa sɛɛ yɛ Osu? Mami sɛɛ kɛ mipapa sɛɛ yɛ Osu. Kɛ mibii fɛɛ yɛ Osu. Te atsɛɔ omami tɛŋŋ? Atsɛɔ mami Vivian Kwei. Kɛ mipapa Paul Dɔwona. Paul Dɔwona. Yɛ Black House. Black House. Bii enyiɛ oyɔɔ? Six. Eight. Kɛ hefatalɔ? Two. Okay. Yoo. Ni akɛɛ oje shishi kɛ tennis. Yeah. Ni mɛni ba ni oyatswa bɔɔlu? No mli lɛ, minyɛmi lɛ ni tswaa bɔɔlu. Ni ji Olu. Olu. Ni mitswa tennis. Ni wɔba swap. Ni wɔba swap lɛ, ni lɛ atswa tennis ni matswa bɔɔlu. Ni lɛ ena mɛni, gbɛfaa ni ekɛtee. Ekɛtee. Hewɔ bɛ otsake. Ni be ni oyɔɔ House of Folk, ona bɔ ni wo jersey lɛ kɛta shi. Enɛ lɛ Phobia ose ye. Asi Phobia ose ye, ye, ye. Phobia o. Aso. Ɛhɛɛ, akɛ be ni otswaa bɔɔlu lɛ, akɛ atsɛɔ bo stadium killer. Mɛni kɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ ba? Mikpɔ ofã kɛjɛ. Mifã kɛjɛ he ko, shi kɛ mɔ ko fee mi nɔ ko lɛ, mitackle lɛ tamɔ 17 times before dani ehiɛ kpɛ nɔ dani mafee lɛ nɔ ko. No hewɔ ni akɛwo mi gbɛi stadium killer. Because mihiɛ hu wa. Ɛhɛɛ. Ni agbɛnɛ kɛ mɔ ko hu tsi bɔɔlu lɛ, mi mijoɔ foi kɛkɛ. Ekɛ eyalɔkɔ track lɛ mli. Ɛhɛɛ. Ekɛ, kɛ, be ni akɛ eyakɔ bɔɔlu lɛ nɔ, mishɛ ehiɛ. Ɛhɛɛ. Ekɛ ehe bɔɔlu lɛ dɛŋ. Kanta mi. No hewɔ ni awo mi stadium killer. Because miboot ɔ, kɛ mikɛ bo damɔ shi po diɛŋtsɛ mitackle bo lɛ, migba bo ŋwa kɛ nibii. Hewalɛ mli. Migba bo ŋwa, miboot onane sɛɛ kɛ nibii. No hiɛ aka bo shi. No ele shi akɛ shi, nɔ ni mifeɔ nɛ. Ni football lɛ hu, tswaa ni matswa eko. Kɛ mɔ fee bo nii lɛ fɛɛ, okane. Yes. Ekɛ bo bua naa shi kome kɔkɔ kɛha mɔ. Because mi miku onane po, mi stamp okanto. Hewɔ jeee nakai shi, bo diɛŋtsɛ oteɔ shi ni okɛ mɛi, kɛ nɔ ko nɔ kɔkɔ oje gear mli. Shi ekolɛ obua naa. No jɔn shi kɛ mɔ ko fee mi nɔ ko lɛ, mifee lɛ nɔ. Ekɛ mɛi fee odaaŋ. Ona, kɛ onu mɔ ko gbee shishi lɛ, obaakɛɛ hii, aloo jeee nakai? Nakai nɔŋŋ. 1998, okpa football yɛ House of Folk. Ni oba join Olympics. Mɛni ba? No mli, nɔ ko happen yɛ House camp. No, awie fɛɛ, amɛnuuu nii, no, ni mikɛɛ akɛ shi bɛ, mikɛɛ Adinko kɛ ewie koni etsɛ mi akɛ mibɔle lɛ. Because jɛmɛ po mitswa dani House bii lɛ na mi ni amɛbamɔ mi. No ni amɛbamɔ mi ni mikɛtswa House lɛ aahu. No ni mitswa House lɛ aahu, ni agbɛnɛ ni Adinko kɛku sɛɛ tsɛ mi ekoŋŋ, no hewɔ ni mikɛtee jɛi. Because no mli lɛ, osumɔɔ sane. Ona. Hewɔ mɛni happen nɔ yɛ House mli, ni nyɛwie aahu ni afo mli? No mli lɛ, apɛ ko 4 months sɔŋŋ, ni miji captain lɛ, hewɔ kɛfee, misumɔɔɔ ni makɛɛ akɛ shi ma rush amɛ kɛ nibii. No hewɔ ni mikɛɛ akɛ shi, oo, bianɛ, yɛ ni eshɔ, agbe league naa, no hewɔ kɛfee, amɛya wɔ shika kɛ, ni wɔkɛya shia. Ejaakɛ nyɛ ŋamɛi kɛ bii. Ni mikɛɛ amɛ akɛ shi, kɛ mɛi ni ta shi, amɛbɛ ŋa kɛ bii yɛ shia, mi lɛ ŋa kɛ bii yɛ shia. No amɛmli fu mi. No ni amɛmli fu mi, mi hu mli fu amɛ ni. Mikɛɛ mi hu bɛ, kɛ agbe naa mitswa jɛi nɔ. Otsui wa lɛɛlɛŋ? Mitsui lɛ bɛ wa. Mɛni hewɔ kɛ otsui wa, onitsumɔ mli okɛyaa mli? Abi, nɔ ni hani, because nɔ ni amɛfeɔ, misumɔɔɔ. Ole bɔ ni esa ni okɛ mi awie. Koni mi mana miishɛɛ po, akɛ shi apɛ ko mi bɛ, miyɛ miishɛɛ. Shi okɛ mi wie bad, no mi, mɛni mikɛ bo baawie? Bo baawie lɛ blɛoo. Ejaakɛ akɛɛ two wrongs lɛ, efeee right. Aloo mimale? Nakai. Ni ewa bo? Ewako mi. Ewako bo. Kɛbashi bianɛ ewako mi. Ewako bo. Tsui lɛ wa bo. Daabi. Ewako bo lɛ, mɛɛ bo ona akɛ shi nɛkɛ tsui nɛɛ ewako mi? Shikpɔŋ bɛ, no mli mikɛ mifa gbɛ po. Kɛya ablotsiri? Yes, ni na mɛni po, na akɛ ya mɔ, Jacob Nettey mɔ kɛ, ni ekɛfa gbɛ kɛtee. Na akɛ, atee, wɔkɛ mɛi komɛi, amɛ po wɔkɛtswa bɔɔlu lɛ, wɔkɛ mɛi komɛi team ko tswa bɔɔlu ni amɛ coach lɛ kɛɛ, akɛ mi aba ni akɛ Jacob Nettey tee. No hewɔ ni mli fu ni mikɛ shi. No hewɔ ni okɛya jɛi dɔŋŋ. Shi ona akɛ mlifu lɛ hu lɛ, eyawa bo. Shi mi lɛ, ona akɛ shi no mli ebaawa mi, no shi bianɛ ona akɛ ona akɛ ewa bo. No ji kɛ you are youth, oyɛ oblahii amli, o feel akɛ bo nɔ ji bo. Ejaakɛ Nii Nuu Ɛdɔ wo naa, Nii Nuu Ɛdɔ wo naa. Akɛ Esienmɛi fɛɛ, amɛhɔlɔ. Mikɛɛ akɛ be ko kɛ mi gba sane. Esienmɛi fɛɛ yɔɔ shishi. Yoo. Aloo mimale? Hewɔ mɛni ba? Onu amɛhe, amɛkɛ bo yɔɔ jogbaŋŋ. Ao. Bɛ bianɛ, miwo biɛ koni, no mli lɛ, Olokwe Commodore mɛi kɛ nibii ni, no mli lɛ, kɛ atsɛ camp amɛbɛ mli. No hewɔ ni, no mli lɛ, efata he. No kɛfee amɛ, Ni mikɛ amɛ wieɔ. Tsɛ o players komɛi ni okɛ amɛ tswa gbɛ oha mi. Mikɛ Eben Dida mɛi kɛ James Nano mɛi kɛ Jacob Nettey, Amankwaa Mireku, Christian Saba mɛi kɛ Ologwe Commodore. No mli oyɛ manager? No mli mibɛ manager. Obɛ manager? Daabi. Shi jeee oyɛ manager kulɛ? Daabi. Ni no mli ojwɛŋ akɛ esa ni ona manager? Ejaakɛ shi ale bo waa ee. Hewɔ kulɛ esa ni ona manager ko ni emuu mli. Ni mɛni ba? Shi no mli etɔ mi okã ni ekwɔ mi. Shi ebagbee mi shi. No mli eya ni emi fire service po. Be ni mitswa asɛɛ. No ni mitee ole lɛ, ni ekɛɛ aha mi 2 months. No ni aha mi 2 months ni minyɛ mashi ole lɛ ni mikɛya nitsumɔ. Because be ni mitswa asɛɛ fɛɛ ni miyaye on pay. Shi ni mitee ole lɛ ni ekɛɛ aha mi 2 months. No ni minyɛ maya ni mikɛ shi. Ni akɛ ni otee Togo lɛ, no mli atsɛɔ bo mɛni? Ekpe Kɔbla. No, akɛ mɛni Ekpe Kɔbla, nɛgbɛ nakai gbɛi hu jɛ? Like, bɛ, jɛmɛ, kɛjɛ Stadium Killer kɛtee Ekpe Kɔbla. Jɛmɛ, Ayigbe tsɛmɛi amli. No ni ja fɔ mi Jufɔ, hewɔ ni amɛkɛ Ekpe kɛ Kɔbla. Ni akɛwo bo. Hewɔ ntsɔ akɛ ajie bo kpo ekoŋŋ yɛ jɛi. Akɛ ni nu efɔ afa. Ni akɛ Ekpe Kɔbla. Eyamɔ mi yɛ jɛmɛ. Mabi bo akɛ shi, okɛ wɔ president ni yɔɔ, ni ji wɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ ni yɔɔ Liberia, ni ji George Weah. Yeah. Okɛ lɛ tswa? Jeee ni mikɛ lɛ tswa. Yɛ Togo lɛ? Daabi. As, be ni mitswa asɛɛ. Ni wɔkɛ George Weah amɛtswa yɛ friendly match yɛ stadium. Okay. No ni mikɛna lɛ. No ni akpa ni lɛ etsɛ mi ni ekɛɛ mi akɛ shi mi bibioo nɛɛ ni mi-use mijwɛŋmɔ kɛtswaa bɔɔlu nɛkɛ shi. Ena agbo agbo amli ni, no ni ekɛ mi yasha picture ni ekpɔ eha mi ni ekɛ shi ni eha mi number. No, shi bianɛ ni mi phone lɛ laaje oo, mibɛ number dɔŋŋ. Shi kɛ small, small sane. No mli mitswaa lɛ. Be ni miyɔɔ asɛɛ fɛɛ mitswaa lɛ. Shi ni elaaje, no ni mikpa lɛ tswaa. Ni no hewɔ onu ehe dɔŋŋ. Hewɔ bianɛ, kɛ mɔ ko miikwɛ bo ni ele George Weah number, aloo ele George Weah yɛ he ko lɛ, ebaanyɛ at least e-connect lɛ eha bo, aloo jeee nakai ni? Ejaakɛ ele bo jogbaŋŋ. Yes. Okɛ lɛ tswa waa. Because ni akpa nɔ ni ekɛ mi sha picture po. Ŋjɛ wo ntsu. Kɛbashi ŋmɛnɛ. Hewɔ kɛ ona lɛ okɛ lɛ baagba sane waa. Bɛ ŋjɛ rigbo ebɛ ba. Shi minyɛŋ mabɛŋkɛ jɛmɛ. Ejaakɛ shi enɛ shɛ. Shi jeee naa bo yɛ crowd lɛ mli kulɛ. No shi minyɛ crowd lɛ mli shi ona akɛ shi lɛ hu a-guide lɛ hewɔ, ewɔ tsi ni. Nakai, nakai. Akɛ footballers lɛ nyɛsumɔɔ yei lɛɛlɛŋ? Aloo yei lɛ ni sumɔɔ nyɛ? Mile moŋ, mi first be ni mitswaa bɔɔlu lɛ. Misumɔɔɔ matswa ŋoŋo ko yɛ biɛ. Hewɔ miibi bo. No mli lɛ nyɛsumɔɔ yei aloo yei lɛ ni sumɔɔ nyɛ? Ni nu edɔ woo naa. Ei! Ablade Kuma. Interview Ablade Kuma hu. Kɛ makɛɛ bo nɔ ni ewie, shi bo hu wiemɔ nɔ. Yei lɛ ni sumɔɔ wɔ, jeee wɔsumɔɔ. Jeee nyɛsumɔɔ amɛ. Nakai nɔŋŋ Ablade Kuma hu wie. Ekɛɛ yei lɛ ni sumɔɔ. Mi nɔ yei lɛ ni sumɔɔ. Ejaakɛ akɛ, anɔkwale mi footballer lɛ. Mɛni hewɔ yei lɛ sumɔɔ? Nɔ ni haa ni yei lɛ sumɔɔ wɔ hu waa ji, bɛ kɛ wɔmiikpɔ yei agbo agbo wɔhaa amɛ. Bɛ dumɛ bɛ wɔkpɔ yei agbo agbo wɔhaa amɛ. No hewɔ ni amɛsumɔɔ wɔ. Ei. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, mafo he shra ni maba. Kɛ miba, wɔkɛ wɔ papa kɛ wɔnyɛmi Nii Noi Dowuona ni ehe gbɛ yɛ bɔɔlu tswaa mli, nshra. Mɛni, kaamɔ kɔkɔ remote lɛ kɛto, miiba nɔŋŋ. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛ namɔ, loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi, kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji ootao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛ gbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Community 18 abattoir jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo Kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, ŋkɛɛ shaatɔ, ni otsɔ, ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Yoo, nyɛmimɛi, Ga-Dangme bii, mifo nyɛ shra shi miba wɔkɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ Nii Nɔ Ɛdɔwo. Enɛ lɛ mi diɛŋtsɛ minyɛmi. Enɛ lɛ Nii Nɔ kɛ Shɔmɛ sane wɔyeɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔkɛ lɛ miigba sane yɛ biɛ nɛɛ. Minyɛmi, mabi bo akɛ shi, akɛɛ yɛ Togo mli lɛ, otswa mɛni, Itiola mɛni. Itiola Filanti aloo mɛni. Nyɛle nyɛ football gbɛi. Maranatha. Nyɛkɛ Maranatha tswa. Hewɔ mabi akɛ shi, te nɔ ni ji the strongest team? Ni team ko ni obaakɛɛ akɛ enyɔ nɛɛ, mɛnɛ ji nɔ ni mli wa waa. Maranatha mli wa. Emli wa. No mli lɛ ni otswa. Ni bo ji gbekɛ ni yɔɔ mli. Ni okɛ onukpa. Ni onukpa tswa. Shi mi ji gbekɛ ni mita mli. Shi okɛ amɛ shiɔ waa. Oba, nɔ ni mikɛjɛ asi kɛtee lɛ, no miyafee yɛ jɛi. Hewɔ bɔ ni wɔle bo akɛ Nii Nɔ Ɛdɔwo naa ni okɛjɛ asi ni okɛtee lɛ. Mabi bo akɛ shi, ani akɛɛ kɛ nyɛ retire, ayɛ tamɔ veterans ni tsɔɔ akɛ shi footballers lɛ, mɛi ni retire, ayɛ association ko, ani oyɛ mli? First lɛ, no mli, beni mi retire po diɛŋtsɛ ni mitee Togo lɛ, miyɛ house nɔ mli. Ɛhɛɛ. Shi no ni amɛbajie mi kɛjɛ mli, ni mikɛ, amɛnu akɛ mitee Togo lɛ hewɔ, ni amɛbajie mi kɛjɛ mli. Minu shishi. Kɛ nyɛ fɛɛ nyɛtswa house ni afee association, mɛni hewɔ ajie bo yɛ mli ejaakɛ otee Togo? Be no mli hu lɛ, kɛ esa ni ma meeting. Ɛhɛɛ. Shi ni ahɔ Togo lɛ hewɔ, miba meeting lɛ nɔ ni amɛjie mi yɛ mli. No hewɔ ni amɛjie bo yɛ mli. Ani obi ko miitswa bɔɔlu? Obi ko miitswa bɔɔlu? Etswa bɔɔlu. Nɛgbɛ eshɛ? Oo, eshɛko, eko shi etswa ko. Hewɔ naa Nii Nɔ Ɛdɔwo naa yɛ mli. Oo, eko inɔ. Akɛ ele bɔɔlu tswaa tamɔ mi. Tamɔ bo. Shi mi akwɛko lɛ dã. Shi nakai mɛi kɔ. Festus Lamptey. Nakai. Lɛ hu etswa house. Lɛ coach mibi lɛ, ma team lɛ. No lɛ mɔ eba kɛ mi. Akɛ shi obi lɛ tswa tamɔ bo. Hewɔ bianɛ mabi bo akɛ shi, akɛ papa, mɛni ji nibii ni okɛshwie gbɛ nɔ akɛ, kɛ mishɛ he ni esa ni mashɛ, mi hu mamɔ mibi ejaakɛ nyɛ matswa national team. Mɛni nibii okɛshwie gbɛ nɔ oha gbekɛ? No, mi daa nɛɛ miya lɛ advice akɛ shi e take care bɔɔlu lɛ mli, ni wɔsɛɛ ni ekɛshɛ hiɛ. Kɛ mikɛshɛ he ko lɛ hu, lɛ ekɛshɛ hiɛ. Koni wɔna bɔ ni wɔbaafee. No lɛ mikɛɔ lɛ, ekɛɔ mi akɛ shi yoo, yoo, ni kɛ jeee yoo sane, shi at least, kɛ opapa nyɛɛɛ ekɛshɛ he ko lɛ. Yɛ tsui he. Bo moŋ esa ni okɛshɛ he ko. Ekɛ nɔ fɛɛ nɔ efee fine. No. Shi eyɔɔ tsui he ko. No lɛ, mileee moŋ. Shi okɛ owɔ lɛ ŋaa, nɔ ni hewɔ ni nibii fee nakai ha bo. Esa ni okɛha lɛ. Mikɛɔ lɛ. Okɛɔ lɛ. Mikɛɔ lɛ. Koni enyɛ ekɛ mɔ. Be ni oje bɔɔlu tswaa nshɛ, namɔ kɛfɔ ohiɛ akɛ, ah, mɛnɛ lɛ. Ejaakɛ interview lɛ yɛ Kingston, ekɛɛ Ablade Kuma, Sabato. Bo namɔ kɛfɔ ohiɛ waa? Mi, Esu Damte. Esu Damte. Dani Jotes hu ba. No Jotes lɛ moŋ lɛ, eha ni miyatswa house. In the sense akɛ shi lɛ etswa 2 and 3. No ni ekɛɛ mi shi, bɔ ni mitswa bɔɔlu lɛ, obɛ, ebaata shi eha mi koni matswa, ni matswa moŋ, ena akɛ shi. Otswa bɔɔlu. No ni. Ole, minyɛmi ji bo, no mli miyɛ proud yɛ ohe. No mli midako, no mli gbekɛ kwraa ji mi. Shi mi, ona, edɔ mi kɛ mina bo kɛ onyiɛ. Ejaakɛ shi latsi. Mi expect akɛ be nɛɛ nɛɛ oya ŋwɛi shi nɔ fɛɛ nɔ fiteko. Bianɛ kɛ ona team ko, aloo mɛni otaoɔ, ejaakɛ mishow naa kwɛɔ waa. Ghanabii, mɛi ekolɛ ni ota shi nɛɛ esi miikwɛ bo. For all you know, George Weah hu miikwɛ bo. Mɔ ko baanyɛ download nɛɛ kɛha lɛ. Kɛɛmɔ amɛ nɔ ni otaoɔ. Akɛ bianɛ, kɛɛmɔ amɛ situation bianɛ. Mi situation ji, as at now, fine, ni mikɛfã ko gbɛ ni mita shi. Akɛ shi, minyɛŋ ma force mɔ ko akɛ shi nɛkɛ aloo nɛkɛ. Akɛ shi, because egba naa waa, akɛ shi mifee nibii komɛi ni eha ni mafã gbɛ lolo kɛbata bianɛ. No ni mikɛɔ amɛ ekoŋŋ akɛ shi, jeee mɔ fɛɛ mɔ fãa gbɛ hu ni ena. Ehiɛ ha lɛ, exactly. No, amɛkɛɛ, bo take care, koni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee. Okay, bianɛ mɛni, otao ni o coach team, aloo ofata national team he, aloo, I mean, kɛɛmɔ mi nɔ ko. Bianɛ, minyɛŋ ma coach because mibuuu mɔ, to be frank. Ah, shoulder. Fine. Shi ekolɛ mikɛ bo baawie ni onu shishi. Onu shishi. So, esa ni ona akɛ nɔ ni okɛfee mɔ ko lɛ, no hu akɛmiifee bo lɛ. No lɛ, no ni akɛjwɛŋ ohe aha. No ni mikɛ coach yɛ. No ni okɛ coach yɛ. Ejaakɛ osheee gbeyei akɛ akɛbaafee bo. Hewɔ bianɛ oshi lɛ no ta mɛni ji nɔ ni kɛ mɔ ko miikwɛ bo lɛ, otao ni afee aha bo. Ejaakɛ oyɛ members. Esi amɛ fɛɛ onyɛnyɛmɛi ni. Okay. Mikɛ Sylvia Pay wie akɛ shi miikpa lɛ fai shi, but etao kɛ nitsumɔ ko fioo po ni matamɔ 1 hour ko ni maku sɛɛ, koni etao aha mi. Nɔ ni baaha ni onine ayɔ onaa. No ji nɔ ni bianɛ okɛta shi. No mikɛɛ Sylvia Pay. Ejaakɛ bianɛ otsuuu nɔ ko. Nibii efee basaa eha bo. Nibii amli ewa eha bo. Yeah. Hewɔ nɔ ko ni kɛ niyenii baabɔ kplɔŋ nɔ, ekɛbaamɔ kplɔŋ nɔ eha bo. Ni onine ayɔ onaa. Yes. No pɛ ji nɔ ni ehao bo. Ni no okɛɛ lɛ mɛni efee? Ekɛɛ yoo, shi bɛ Sylvia Pay, be ni ebaaba sɛɛ. Mikɛ Senegal mɔ lɛ kɛtee yas. Because wɔtswa Indafa bɔɔlu ni wɔna lɛ, amɛtswa coach lɛ wɔsɛɛgbɛ. No ni wɔkpa wɔŋkwɛ lɛ, ni bɔ ni etswa bɔɔlu lɛ oo. Ni wɔtswa Tommy Okan ni kɛɛ lɛ akɛ shi wɔna boy ko, shi etswa coach. Shi no ni kɛ wɔkɛ lɛ, bɛ Tuesday wɔkɛ lɛ aba training. No ni wɔtsɛ lɛ ni ekɛba. Wɔkɛ lɛ ba. Wɔtsɔɔ akɛ bo discover Stephen Appiah. No tsɔɔ, no first. No mli ekɛ Laryea Kingston. Amɛmiitswa coast. Ɛhɛɛ. No Stephen, be ni eba asɛɛ kɛ akpa nɛkɛ, ekɛ mi nyiɛ, eshi mi. Efeɔ bo jogbaŋŋ. Yeah. Shi jeee daa gbi ebaakɔ eha bo. Daabi. Hewɔ kɛ fu ehiɛ. Yes. Jeee lɛ pɛ. Because jeee lɛ pɛ, jeee lɛ pɛ, kɛ ole okpe kɔmɔ dɔŋŋ. Because first kɛ atsɛ camp ni atsɛ 20. Ni ani fita, ni feɔ 21. Ni otswa bɔɔlu. Onyɛɛɛ ofee nɔ ko nɔ ko oha ohe. Ejaakɛ be ko minu akɛ ohe shikpɔŋ komɛi. No okɛ wɔ onyɛmi kɛfã gbɛ. Fine. No mli mihe two plot ni no lɛ bafã gbɛ. Akɛ, bɔ ni mitsɛ, atsɛ price, akɛ jeee nakai nɔ ni mihɔɔ lɛ, bɔ ni ebaashɛ ni. Ni okɛtsi onyɛmi kɛya hiɛ. Ni etee nɛɛ, mɛni efo odaaŋ? Oo, efo odaaŋ. Efo odaaŋ fioo fioo. Shi otao bo hu oya ni oba. Ehewɔ bianɛ football lɛ kɛ ota sɛɛ, kɛ okwɛ football bɔ ni eyaa lɛ yɛ wɔshikpɔŋ nɛɛ nɔ, kɛ ojwɛŋmɔ aha wɔ, te onaa lɛ tɛŋŋ? Oo, bianɛ po, kɛ atswa bɔɔlu po miyaa park. Shi mipapa kɛ mi bi akɛ shi, esa ni miya park ni miyakwɛ, koni miha amɛ advice kɛ nibii. Koni amɛkɛshɛ he ko. No bianɛ mibɔi park lɛ yaa. Obɔi park yaa. Ehewɔ kɛ okwɛ football ni wɔhiɛ mli bianɛ, future yɛ mli. Hiɛnɔkamɔ yɛ mli. Hiɛnɔkamɔ bɛ mli in the sense akɛ shi wɔ first ni wɔtswa, wɔjie wɔtsui mli kɛtswa. Shi bianɛ bii lɛ, amɛ moŋ ni amɛle bɔɔlu lɛ tswaa moŋ lɛ, amɛkɛ amɛtsui etswaa. Misɛɛ atswa mi yɛ as team manager ko. Ekɛɛ apay ko amɛ 1 month lɛ, amɛwie bad. Ni kɛ wɔ po kɛ apay ko wɔ 5 months po, nyɛtswaa. No ni akɛ nyɛ time lɛ nɔ mli lɛ nɛkɛ European League kɛ nibii nɛɛ bɛ system lɛ mli. Wɔkɛɛ as miitswa full team, full pack. Yoo, no, amɛhiɛ mli kɛ. Bianɛ kɛ nyɛyi nɔ nɔ, te nɔ ni shika yɔɔ mli waa? Wɔnɔ shika bɛ mli. Shi bianɛ nɔ mina akɛ shi amɛmɔ amɛna nɔ ko fioo. No hewɔ esa ni omia ohiɛ ni otsi obi lɛ waa ni eye ehiɛ. Yeah. Aloo jeee nakai ni? Yoo. Yinɔ ebii ni miiba. Ole akɛ bɔ ni onyɛ nɛɛ mɛi kwɛɔ bo. Ole. Mina ŋkwɛ mafee tamɔ Nii Nuɛdɔ wo naa. Wo amɛ ŋaa oha mi. Wo amɛ, gbekɛbii lɛ kɛ mina amɛ po, ŋkɛɔ akɛ shi jeee ja. oshɛre wig, aloo oshɛre cigarette, dani ohiɛ baawa he. Kɛ ohiɛ wa, ohiɛ wa momo. Jeee nibii komɛi afeɔ ni akɛ hiɛ wa. No ŋkɛɔ amɛ akɛ shi kɛ fɛɛ, amɛkafee nibii komɛi. Amɛkɛɔ akɛ yoo, shi mɛi komɛi feɔ, shi mɛi komɛi hu miikpa. Hewɔ bianɛ, wɔkɛ wɔnyɛmi kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni nɔ edɔ wɔ na nshra yɛ biɛ nɛɛ. Ni sane lɛ ni wɔgba tsɔɔ akɛ shi, ekɛɛ bianɛ ta shi, etsuuu nɔ ko nɔ ko, nɔ ko nɔ ko eyaaa nɔ kwraa ehaaa lɛ. Ni kɛ okwɛ wiemɔ mli lɛ, ni tsɔɔ akɛ ewa mɛi, ni ekomɛi kɛshɛ amɛhiɛ. Ejaakɛ be ko lɛ ekɛɛ mi akɛ Essien mɛi fɛɛ ni amɛba, amɛmɔmɔ amɛmli. Eko ekɛɔ mi akɛ Stephen Appiah, lɛ ediscover lɛ akɛ lɛ nɛ. Bianɛ nɔ ko nɔ ko kwraa eyaaa nɔ, ni he is a veteran, ni eta shi. Wɔ fɛɛ, wɔfeɔ mistakes yɛ life. Hewɔ shɛɔ he ko. Hewɔ he ni eta bianɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ole akɛ obaanyɛ owa lɛ, bo hu bɔɔ mɔdɛŋ ni owa lɛ. Ni eyibɔi ni obaanyɛ okɛnina lɛ nɛ, 0243 646699. Kɛ otao okɛ wɔ papa, kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni nɔ edɔ wɔ na agba sane lɛ, 0243 646699, 0243 66, 0243 646699. Akɛbaawo screen lɛ nɔ, koni kɛ otao ni okɛ lɛ ashara, ni okɛ lɛ ashara. Onaagbee wiemɔ ni wɔkɛte shi yɛ wɔnifeemɔ nii nɛɛ nɔ. Kɛɛmɔ mi nɔ ko akɛ shi afi benɛ nɛɛ, mana Nii Noi nɛkɛ. Ejaakɛ minyɛmi ji bo. Shɔmɛ kɛ Nii Noi sane awieɔ ee. Nyɔŋmɔ baafee. Wɔsɔle kɛkɛ wɔha Nyɔŋmɔ ni kɛ wɔte shi wɔda lɛ shi ni wɔna bɔ ni wɔbaafee. Bianɛ, kɛ first kɛ ofee nibii komɛi ba, kɛ oda bɛ, otsake. Okpa, nakai. Bianɛ lɛ. Okase nibii pii. Hewɔ Nii Noi ni ale bo blema, jeee bo ji nakai Nii Noi bianɛ dɔŋŋ. Bianɛ kɛ mi. Wɛ bo yi te. Bianɛ kɛ mitswa bɔɔlu po ni amɛna mi, amɛfeɔ tamɔ ni mabutu amɛ shi, ŋkɛɛ oo, mibutu bo, baawo, baawo nɔ ya. No, mishi nakai nii. Nakai, nakai. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, wɔkɛ wɔnyɛmi kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Nii Noi Dowuona, ni ebɔ mɔdɛŋ yɛ House lɛ mli jogbaŋŋ, eshara. Ni ewiemɔ ni etsɔɔ akɛ shi, kɛha yinɔ bii ni ba, ekɛɛ kɛ otswa bɔɔlu lɛ, jeee ni mi coach efee mi nɔ ko nɛkɛ, hewɔ gidigidi. Mɛni efee mi nɛkɛ, nɔ fɛɛ nɔ tsui, ejaakɛ ewako lɛ yɛ gbɛ ko nɔ. Ewako lɛ kwraa. Hewɔ bo hu na tsui, agbɛnɛ wɔmiifɔ ha Ga-Dangme bii ni yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ akɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛwaa lɛ, akɛ wɔnyɛmi nuu Ga-Dangme ni. Jeee wɔbaanu wɔsɛɛ akɛ nɛkɛ aloo nɛkɛ. Dabi, mi minyɛmi Nii Noi ni, atsɛɔ mi Naa Shɔmɛ Nɔte Dowuona. Dangme atsɛɔ lɛ Nii Noi Dowuona, hewɔ weku kome too mli ni. Ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko, kɛ Yehowa ba, wɔbaakpe, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Gblamɔ sɛi.